Pamiarsa wenten langkungan limang talian petugas kelompok penyelenggara pemungutan suara utawi KPPS ring pemilu war sekali tali 4 ring Kabupaten Bangli melantik ring tanggal selai 1 Januari. Sedurung pelantikan maka sami KPPS nandur taru ring widangan soang-soang desa. Komisioner KPU Bangli Imadi Suryadharma Yuda Mausang pelantikan KPPS kemargiang ring suang-suang desa kelurahan antuk sinarengan ring Galasia Semeng. Kauningin wenten langkungan limang talian diri KPPS sani melantik sani pacang maduai amongan ring ulungatus kali TPS. Ring sajerning TPS wenten papitu KPPS samian KPPS sani sampun melantik keaptiang side ngemargiang amongan pinih becik anutin kode etik turmaning netralitas. Santukan KPPS sampun resmi dados pahan ring penyelenggara pemilu. Tios punike keaptiang ri sampun pelantikan nenten wenten KPPS sani ngundurang diri. Ngenenin indik nandur taru inucap Suryadharma Mausang parikrama puniki kemargiang ring samian desa utawi kenah pelantikan. Lianan punika wenten taler sane kapusatang ring genah-genah sane sampun kejantenang. Nandur taru inucap nedunang samian KPPS anggota KPU, PPK, PPS miwah perbekal miwah kadus. Asa punika taler Komisioner KPU Provinsi Bali Gusti Ngurah Agus Darmasanjaya Mausang pelantikan KPPS ring Kelurahan Kawan ngaptiang KPPS sane sampun melantik side ngemargiang tur nelebang amongan tur kewenangan pinih becik mangdani side ngicenin ayahan pinih becik ring proses pemungutan tur penghitungan suara ring TPS. Dayu Swasrina Bali Pos Nguningayang.